fronde. À vous s'en vont mes vers tremblants, s'abattre devant vos pieds blancs comme des colombes blessées. Vous êtes ce qu'ils ont chanté, l'espoir, la grâce, la beauté, toutes mes chimères passées. Tous mes rêves me sont rendus, l'ange des paradis perdus, à leur seuil sous votre demeure. Ô doux anges au front éclatant, ouvrez-moi la porte un instant, que je vous aime et que j'en meure. Prélude. Êtes-vous femme? Êtes-vous ange? Oh, votre nom mentit 2 fois. Oh, charmeresse dans la voix, teinte avec une grâce étrange. Vos yeux dans le bleu divin changent, comme celui des fleurs des bois, jettent dans les cœurs aux abois de crainte et d'espoir un mélange. De vous, je ne sais rien vraiment. Peut-être êtes-vous simplement, comme les autres, une femme. Mais je vous cherche et je vous crains, tant vos airs doux et souverains m'ont troublé jusqu'au fond de l'âme. C'est au temps de le chrysanthème qui fleurit au seuil des hivers que l'amour cruel dont je t'aime en moi poussa des rameaux verts. Il naquit, doux et solitaire, à ces fleurs d'automne pareilles, qui, pour parer encore la terre, n'ont pas eu besoin de soleil. Sans redouter les jours moroses qui font mourir les autres fleurs, il durera plus que les roses aux douces mais frêles couleurs. Ici, quelques jours, par caprice, ton pied le foule, méprisé, en même temps que son calice, tu sentiras mon cœur brisé. Sentir seulement votre haleine, passer comme un souffle de mai, en boire le flot parfumé sur votre lèvre, coupe pleine, baiser sur la toile ou la laine l'odeur de votre corps aimé, sentir mon cœur longtemps fermé refleurir comme fait la plaine. Sous le clair soleil de vos yeux, c'est le rêve délicieux que vous m'avez donné, madame. Il m'a pris tout entier si bien qu'hors vous ne désirant plus rien. Pour le reste, je n'ai plus d'âme. Si mon cœur devient votre chose, c'est rien frêle et prêt à souffrir que la femme sous son doigt rose
aime à meurtrir. Si tout entier je vous le livre, humble et tremblant de vous l'offrir, laissez-moi la force de vivre pour vous chérir. Soyez douce, assez de blessures ont bu mon sang sans le tarir. Il ne saurait d'autre torture jamais guérir. Et, comme la fleur sous l'orage qui se brise sans se flétrir, il ne garde plus de courage que pour mourir. Je vis dans une angoisse affreuse, car je sens, sous ton pied vainqueur, à ma blessure qui se creuse, monter tout le sang de mon cœur. Les ivresses dont tu me sèvres m'étouffent à faire mourir. Ma vie est pendue à tes lèvres, comme un fruit mûr prêt à s'ouvrir. Et le désir qui te réclame ne peut désormais s'apaiser que si, d'un trait, tu me bois l'âme tout entière dans un baiser. De votre première toilette, sur mon cœur portez un lambeau, et baisez chaque violette qui fleurissait votre chapeau. Près des reliques où se leurre l'ivresse de mes yeux ravis, revivre éternellement l'heure charmante où je vous vis. Sur un de ces riens que peut-être vous accorderiez à mes vœux, boire le parfum de votre être, de vos seins et de vos cheveux. Bien que vous me soyez rebelle, me sentant à jamais soumis, ô la plus chère, ô la plus belle, ce rêve-là m'est bien permis. Quel souvenir inconsolé t'avait faite triste et pâlie. L'ombre de ta mélancolie flotte encore sur mon cœur troublé. Un rêve s'en est-il allé, ou bien quelque douce folie? Mais dans ce monde tout s'oublie, un regret est si vite envolé. Ta peine, ô chère créature, a mis mon âme à la torture. De tes soucis, je suis jaloux. Que n'écoutes-tu ma prière? Ne regarde plus en arrière. Souris, ton sourire est si doux. Vous voir chaque jour, vous entendre, et plein de désirs insensés, de votre pitié tout attendre. Est-ce assez? Effleurer seulement vos lèvres, de baisers furtifs et pressés. Vivre dans l'angoisse et les fièvres, est-ce assez? Sentir se briser et renaître, des espoirs que rien n'a lassé, avoir un
caprice pour maître. Est-ce assez? Consumé comme une ciname sur les chemins où vous passez, tous les purs encens de son âme. Est-ce assez? De plus vivre que dans le rêve, où mon amour au vol blessé, sous vos pieds, tout sanglant, s'élève. Est-ce assez? Hélas, puisqu'à vous, sans partage, mes moindres vœux sont adressés, si vous ne voulez davantage, c'est assez. Je porte sur moi ton image, ainsi qu'autrefois le roi mage portait les parfums précieux, l'encens, la myrrhe, la ciname, et je sens brûler dans mon âme le désir infini des cieux. Un rêve divin m'environne, ta beauté sous mes yeux rayonne comme le seuil d'un paradis. Devant elle, mon genou plie, et, tremblant, en elle j'oublie les jours malheureux et maudits. C'est bien toi, si ta noble face, tes yeux dont le regard efface tout rayon et toute clarté. C'est toi, ma lumière et ma vie, la splendeur qu'avait poursuivi mon rêve toujours indompté. Salut, ô brune chevelure, chères lèvres dont la brûlure descend jusqu'au fond de mon cœur, poitrine auguste dont la laine verse comme une coupe pleine dans ma gorge un poison vainqueur. Quand j'ai lu dans tes yeux trompeurs les mensonges de l'espérance, j'avais le cœur plein de souffrance et plein de muettes peurs. M'aimeras-tu jamais? Je doute, car dans ta cruelle beauté, je ne sais quoi que je redoute m'emplit de mon indignité. Devant ta splendeur qui me brave, je ne sens plus en moi, vraiment, que la lâcheté de l'esclave et non la fierté de l'amant. Je voudrais sur mon cœur qui saigne poser tes pieds nus et mourir, sans que nul sache et me plaigne du mal que tu ne veux guérir. Je vis sous le charme mortel de tes yeux et de ton sourire, et sur moi leur pouvoir est tel que je ne le saurais décrire. Je vis sous un charme mortel. En moi ton image est entrée, comme fait un couteau vainqueur, jusqu'au plus profond de mon cœur. Hélas, je la sens pénétrer. En moi ton image est entrée. Je souffre et j'aime la douleur qui me vient de cette blessure. Elle s'ouvrit sous ta main sûre, rouge comme une rose en fleurs. Je souffre et j'aime ma douleur. Mon sang qui coule goutte à goutte
Porte mon âme sous tes pas. De toi, ne la repousse pas, alors qu'elle m'aurait fui toute. Car mon sang coule goutte à goutte. Car elle est tienne maintenant, cette âme fervente et troublée par tes yeux divins affolés, et du reste se détournant. Mon âme est tienne maintenant. Mes vers, dits par ta voix, chantent mon oreille, dans un rythme plus doux teinte mon amour. L'écho dans le refrain endort la fin du jour, mêle à ces bruits mourants une grâce pareille. Ce qui fut ma pensée n'est plus qu'un regret, se réveille et s'anime en passant sur ta bouche. Telle une fée apporte tout ce qu'elle touche, le rajeunissement effleurit la forêt. C'est que la source d'or de toute poésie réside en ta beauté comme en un lieu divin. C'est que mon rêve obscur serait muet et vain si pour l'illuminer Dieu ne t'avait choisi. Dans quelle fleur se cache-t-il le parfum divin de ton être, si capiteux et si subtil que jusqu'à l'âme il me pénètre? Dans quelle fleur se cache-t-il? Quelle rose au cœur diaphane, ou quel lys du jardin des cieux, qu'aucun souffle jamais ne fane, garde ce souffle précieux? Quelle rose au cœur diaphane? Il m'en reste un enivrement, même après que je t'ai quitté. Chère odeur de ton corps charmant, avec moi t'ayant emporté, il m'en reste un enivrement. Avec des frissons inconnus, mes doigts ont gardé la brûlure qu'ils ont prise à ta chevelure, qu'ils ont prise à tes beaux seins nus. Souvenir adorable et vain, j'y pourrais longtemps reconnaître l'odeur exquise de ton être, le parfum de ton corps divin. Mais, comme une fleur dont mon front cache l'invisible fantôme, j'emporte avec moi cet arôme dont les ivresses me tueront. Ta beauté m'a vaincu parce qu'elle est pareille à celle que jadis adora l'art païen. Je cherche sur ton front le cep thessalien, mariant au bandeau la pourpre de la treille. À tes bras où l'éclat de ton de lys sommeil, mon rêve attache encore le peuplement ancien. Je voudrais, pour parer ton front patricien, et lourd collier que ferme une pierre vermeille, comme autrefois Diane ou Vénus Astarté, je permettais que l'air basât la nudité de tes cuisses de neige à la blancheur insigne. Tel tu brillerais à la face des cieux, et sous tes pieds foulants des lapis précieux, je mêlerais ma lèvre au blanc duvet du cygne.
Mes désirs, comme un vol de cygnes, montent dans l'air où vous passez et viennent s'abattre, lassés, à vos pieds aux blancheurs insignes. Puis, suivant la splendeur des lignes, le long de vos jambes dressées, ils les caressent, enlacés, comme des serpents ou des vignes. Iront-ils jusque sous vos seins, dormir les sommeils assassins, où tout se confond dans l'extase? Ou mourront-ils plus bas, pareils, aux fleurs que brûlent les soleils, sur les bords d'agate d'un vase? Lorsque le printemps reviendra, sonnant l'oubli des jours moroses, pour toi, ce ne sont pas des roses qu'au jardin ma main cueillera. Mais, pour rappeler la toilette du premier jour où je te vis et qui charma mes yeux ravis, je chercherai la violette. C'est la seule fleur que je veux pour te revoir toute pareille. Et, comme la grappe à la treille, je la pendrai dans tes cheveux. Si longtemps que je t'aimerai, tout me sera doux dans la vie. Mon âme à tes yeux asservie s'enivre d'un mal adoré. Et telle est l'immense tendresse dont m'emplit ton être vainqueur. Quand toi, tout m'est une caresse, tout est un charme pour mon cœur. Un sourire, un mot de ta bouche, un regard invisiblement bien moi. Un rien que ta main touche, tout est pour moi ravissement. L'amour qui me ravit tour à tour et m'effare, de flux et de reflux trouble mon cœur amer. Ta beauté devant moi s'éclaira comme un phare et brille sur mes jours comme un feu sur la mer. Dans la nuit où je vais, cette flamme allumée tient sur elle fixés mes regards éperdus. Montre-t-elle un abîme à ma route charmée? Est-ce une étoile au seuil des paradis perdus? Qu'elle annonce pour moi le salut ou le gouffre? J'accours à sa clarté et te livre mes jours. Astre doux et charmant, femme par qui je souffre, perdu sur l'océan des dernières amours. Je me sens oublié sans oublier moi-même. C'est un injuste sort que subit mon amour. Cruel est le souci non payé de retour. On devrait cependant être aimé quand on aime. Loin de tes yeux charmeurs, mon angoisse est extrême. Comme un proscrit, je doute et j'attends tout retour. Et je regrette un bien qui n'a duré qu'un jour. Comme si, dans mon cœur, tintait l'adieu suprême. Je ne me croyais pas si follement épris que de sentir mon cœur brisé par ton mépris, et n'avais pas le droit de souffrir de la sorte. N'ayant rien eu de toi qu'un semblant de pitié,
Ou si je pleure avec ta fragile amitié, moins un bonheur défunt qu'une espérance morte. Mon cœur est plein de toi comme une coupe d'or, pleine d'un vin qui grise. Si jamais doit finir le rêve qui l'endort, tu veuilles qu'il se brise. Mon cœur est plein de toi comme une coupe d'or. Mon cœur est sous tes pieds comme une herbe foulée que mai va refleurir. Si jamais loin de lui doit fuir ta route ailée, puisse-t-il se flétrir. Mon cœur est sous tes pieds comme l'herbe foulée. Mon cœur est dans tes mains comme un oiseau jeté par l'aube en ta demeure. Ah, ne lui rends jamais sa triste liberté si tu ne veux qu'il meure. Mon cœur est dans tes mains comme un oiseau jeté. J'ignorais tout de toi, ne connaissant encore que la douce fierté dont ton front se décore et de tes yeux divins la sereine clarté. Mais aujourd'hui je sais jusqu'où bout le poème de ton corps enchanté. Voilà pourquoi je t'aime avec tes sens nouveaux qu'éveilla ta beauté. J'ignorais tout de toi, connaissant encore que le baiser furtif dont ton rire sonore effaçait la douceur sur mes lèvres en feu. Mais aujourd'hui je sais la caresse suprême que ferment tes bras nus. Voilà pourquoi je t'aime d'un amour sans mesure et plus qu'on aime un Dieu. Il me semble parfois que je t'ai reconnu, tant tu sembles pareil à mon rêve immortel. Tu m'apparus jadis sur quelque antique autel où rayonnait Vénus éblouissant et nue. Des cieux doux et lointains d'où mon âme est venue, je redescends ici qu'un astre fraternel, fantôme radieux, souvenir éternel, des chères visions écloses sous la nuit. Tu m'as rendu vivant le type radieux de la femme pareille à l'image des dieux et que doit adorer quiconque ne blasphème. Mon premier idéal s'incarne en ta beauté. Dès longtemps j'ai connu ta grâce et ta fierté. Et depuis que j'aimais, c'est toi seul que j'aime. Il n'est de jours heureux que ceux où je te vois. Tous les autres pourraient s'effacer de ma vie, sans que d'un seul regret leur lenteur fût suivie. Vivre, c'est te revoir, c'est entendre ta voix. C'est respirer, plus doux que le souffle des bois, le souffle de ta lèvre où mon âme est ravie. C'est mourir lentement sous l'implacable envie de poser les pieds nus sur mon cœur aux abois. Tout le reste n'est plus que mensonge et fumée. L'univers se résume en toi, ma bien-aimée. Ma terre est sur ta bouche et mon ciel dans tes yeux. En toi seul commence et finit tout mon rêve.
Ton regard me le rend, ton sourire l'achève. Et dans tes bras, je sens moi l'âme des dieux. Quand tu passes, ma bien-aimée, l'air est plus doux à mes poumons et la route est comme charmée. Ma bien-aimée, aimons. Quand tu souris, ma bien-aimée, les bois, les fleuves et les monts, toute la terre est embaumée. Ma bien-aimée, aimons. Quand tu chantes, ma bien-aimée, oublions fange et limon, mon âme s'élève, pâmée. Ma bien-aimée, aimons. Sous la treille ou la clématite disperse ses flèches d'argent en avril par un ciel changeant. Nous irons tous deux, ma petite. La chanson qui descend des nids, le parfum qui monte des roses, enlaceront nos cœurs moroses dans des bercements infinis. Et peut-être, sous le ciel bleu, où tout est tendresse, où tout aime, tu sentiras enfin, toi-même, le désir de m'aimer un peu. Je te revois enfant, comme tu m'as conté, à la fleur des pavots, comme à des fleurs pareilles, mêlant le rouge éclat de tes lèvres vermeilles, brunes dans l'or des blés qu'avait jauni l'été. Je te revois enfant, dans la folle gaieté des vendanges, buvant le sentier des treilles, et puis, l'hiver venu, durant les longues veilles, réveillant le foyer de ton rire argenté. Je recueille avec toi, comme des fleurs fanées, les souvenirs charmants de tes jeunes années. Et, dans mon cœur pieux, je les garde à mon tour. Plus loin que le présent remonte ma tendresse, et j'envie au passé jusqu'à la caresse dont entoure jadis le paternel amour. Que l'heure est vite passée, ou dans mes bras te penchant, tu berces de ton doux chant le rêve de ma pensée. Avec les mots que tu dis, mon âme flotte à ta bouche, et ton souffle qui la touche la transporte au paradis. Oh, les jours délicieux qu'ainsi tu m'as fait connaître, toi qui gardes dans ton être le charme infini des cieux.
l'hiver de ce temps est si doux qu'on y voit maintes fleurs renaître, ainsi qu'au printemps, et peut-être, ô ma mignonneuse pour nous. C'est pour que sous les cieux moroses, où toi seul encore est clarté, tu puisses entourer ta beauté de violettes et de roses. Un souffle suspend dans les airs le vol de la neige et du givre, afin de laisser pour toi vivre le charme des jardins déserts. Mais l'éclat que portent en elles ces fleurs éperont se flétrir. Mon âme, pour te les offrir, je voudrais des fleurs éternelles. Tu ne sauras jamais de quel amour profonde t'aime ce triste cœur que je croyais fermé, trépassé que tes yeux divins ont ranimé, rouvrant sur lui l'azur et la lumière blonde. Ta beauté, comme une aube, y fait surgir un monde, étincelant et clair, sous un ciel enflammé. Tel on dit que Vénus sur l'univers charmé resplendit en sortant des bras amers de l'onde. Je me croyais heureux, ayant enfin dompté le désir qui nous jette aux pieds de la beauté et nous met dans le cœur la torture suprême. J'étais fou. Rien ne vaut cet immortel tourment qui me vient de ton être cruel et charmant. Si je souffre pour toi, qu'importe. Du moins j'aime. Ce n'est pas en amant seulement que je t'aime, c'est plus profondément et d'un cœur mieux navré. Car ce qui me ravit dans ton être adoré, c'est mieux que ta beauté divine, c'est toi-même. Ce n'est plus seulement l'âpre et rude désir qui m'enchaîne à tes pieds, ma belle souveraine. Une pensée en moi plus tendre et plus sereine réclame mieux de toi qu'une heure de plaisir. Bien d'autres t'ont aimé, et mon amour en gronde. Bien d'autres t'aimeront qui vont venir après. Pour te garder à moi, chère âme, je voudrais mieux t'aimer à moi seul que le reste du monde. Tu l'as bien dit. Je ne sais pas t'aimer. Tout ce qu'un cœur peut enfermer d'ivresse, cacher de pleurs et rêver de caresses, n'est pas encore digne de te charmer. Tu l'as bien dit. Je ne sais pas t'aimer. Tu l'as bien dit. Mes tendresses sont vaines. À moi, vaincu que ta grâce a dompté, qui ne sais rien qu'adorer ta beauté et te donner tout le sang de mes veines. Tu l'as bien dit, mes tendresses sont vaines. Tu l'as bien dit, ce n'est pas de l'amour, le feu qui, seul, se consume dans l'âme, sans allumer ailleurs une autre flamme et sans brûler une autre âme à son tour. Tu l'as bien dit, ce n'est pas de l'amour.
Pourquoi m'avoir donné ce que tu m'as repris? C'est d'un cœur moins léger, plus sûr de soi-même, qu'on devrait seulement dire ces mots. Je t'aime. Les plus secrets de tous ceux qui connaissent leur prix. Qui les traite en ce monde avec un tel mépris, est infâme et qui ment, en les disant, blasphème. Pourquoi m'avoir donné cette ivresse suprême, pour l'arracher après de mon cœur trop épris? Va, je ne t'en veux pas. D'un bonheur éphémère, je porte le regret et la mémoire amère d'un cœur ferme et que rien ne peut faire ployer. Qu'importe qu'en saignant ma blessure se creuse, je ne veux rien de toi que te savoir heureuse, et ne demande rien autant que d'oublier. Tu ne savais donc pas que je t'eusse aimé, de quel culte fervent j'eusse adoré tes pas, dans quel monde d'amour je t'aurais enfermé. Non, pour m'avoir trahi, tu ne le savais pas. Cruel, que veux-tu maintenant que je fasse de ce torrent d'amour qui me brûle le cœur? Tout le sang qu'il contient remonte à la surface, et crie au ciel ton nom implacable et vainqueur. Le vide est devant moi. C'est une chose affreuse qu'un rêve qui vous prend et qui vous brise après. Pour meurtrir à ce point mon âme douloureuse, tu ne sais pas encore comme je t'aimerais. Comme d'un regard, comme d'un sourire, tu me reprends l'âme et sais me charmer. Ô cruel pouvoir qu'on ne peut décrire, ne pouvant plus croire, il me faut aimer. Je vais consumer mon sang dans les fièvres, malgré tes rigueurs et tes abandons. Sur un mot de toi je cours à tes lèvres, y boire le vin lâche des pardons. Ô femme, ta force est notre faiblesse. Heureux qui, sentant monter sa rancœur, cesse de baiser la main qui le blesse et de tes mépris protège son cœur. Ne souffre plus. Tu vois que je suis résigné. Ma peine cependant est égale à la tienne, car il n'est, dans mon cœur, rien qui ne t'appartienne, et le sang que tu perds, c'est moi qui l'ai saigné. Ne souffre plus. Ton mal n'est pas sans espérance. Tu ne saurais aimer à moins qu'on t'aime aussi. Mais moi qui t'aime, hélas, sans retour ni merci, mon deuil est plus amer et pire ma souffrance. Ne souffre plus. Espère et regarde ces fleurs. Le printemps t'y sourit, même en ces jours moroses. Le destin qui te fit belle comme ces roses, comme elle te fera renaître sous les pleurs.
comment serais-je rebelle à ses regrets, à ses serments? Double secret de mes tourments, je suis lâche autant qu'elle est belle. Mais ne crois pas, au moins, cruel, que je ne sache que tu mens. Oh, les misérables amants! Oh, la trahison mutuelle! En te revenant, je le sais, je cours à des mots insensés. Tu le veux, j'obéis. Qu'importe, puisqu'il faut à ton pied vainqueur, pour le meurtrir encore, un cœur, prends le mien, je te le rapporte. Peu m'importe que de la nuit, le voile soit triste ou joyeux. Depuis que tu m'es revenu, je n'ai plus regardé les cieux. Tes yeux d'azur restent les mêmes, vers eux seuls montent mes souhaits. Mon ciel est joyeux si tu m'aimes, il est triste si tu me hais. Dans l'arche, avec toi, ma colombe, rentrent les espoirs palpitants. Qu'importe que la neige tombe, si, dans mon cœur, c'est le printemps. J'ai respiré, durant 1 heure, le parfum des beaux jours perdus. Car c'est bien que tout bas je pleure, quelques instants m'étaient rendus. Mais l'heure entre toutes fut brève, et court entre tous les instants. Vous près de moi, c'était un rêve. Que n'ai-je rêvé plus longtemps? Dans l'alcôve déserte ou rôde, le parfum de ton corps absent, le soir rallume plus perçant l'éclair de tes yeux d'émeraude. Et l'ombre qu'appellent mes vœux de ton souvenir imprégné, comme une toile d'araignée, m'enveloppe dans tes cheveux. Le frisson de ta chair me hante dans la senteur tiède des nuits, ranimant mes jaloux ennuis, ô femme qui me fut méchante. Victime éprise de sa croix, j'ai le cœur tendu vers ta bouche, gardé de ta beauté farouche, autant de désir que d'effroi. Et je cherche, pleurant ma chaîne, comment l'âme peut tour à tour haïr avec autant d'amour, aimer avec autant de haine. Ah, dis-moi, pour toi je veux être l'ami que cherchera ta main, qui t'empêchera de connaître la lassitude du chemin. Cet ami qu'on dédaigne à l'heure, où tout est comme un printemps vert, mais qu'on retrouve quand on pleure, fidèle le cœur grand ouvert. Sois heureuse, que tout soit charme pour ta jeunesse et ta beauté.
Mais, du moins, garde-moi tes larmes. Mon amour l'a bien mérité. Épilogue. Nous nous disions, quand le printemps ramènera dans son haleine la splendeur des lys éclatants et l'allégresse dans la plaine. Ô printemps qui ne revient pas, quand du bout d'azur de ton aile, tu réveilleras sur nos pas l'âme des choses fraternelles, sous les bercements infinis des feuillages que tu caresses, quand, de la tendresse des nids, l'écho doublera nos tendresses. Quand passera sur notre front le frisson de tes palmes vertes, quand nos baisers s'embaumeront au calice des fleurs ouvertes, et tant de ces cœurs que ravit tout ce que ton éclat décore, dans l'amour de tout ce qui vit, nous nous aimerons mieux encore. Nous nous mêlerons, adieu, à ta grande fête, ô notre hôte, sentons en nous l'âme des dieux. Hélas, à qui de nous la faute? Dans un souvenir sans remords, je compte les heures trop brèves. Le printemps naît, l'amour est mort. Ce que c'est que nos pauvres